Wa idz qala rabbuka, engngerangngi Muhammad. Isuro Nabitta mengngerangngi peristiwa. Wa idz qala rabbuka lil malaikati, engngerangngi Muhammad, ri wettu makkadana Puammu ri malaika'e. Ri wettu makkadana Puammu ri malaika'e, "Inni ja'ilun fil ardi khalifah." Inni, majeppu iya. Ja'ilun fil ardi khalifah. Pancajika ri lebo'na tanae khalifah, iyanaritu passulle. Khalifah, passulle. Qalu, napada makkedana malaika'e. Qalu, napada makkedana malaika'e, "Ataj'alu fiha may yufsidu fiha?" Pancajiko gaha ri lebo'na tanae tau makkasolang-solang? Yufsidu fiha, makkasolang-solang, wa yasfikud dima, enrengnge mappaccolo dara, makkasolang-solang ri lebo'na tanae, enrengnge wa yasfikud dima, mappaccolo dara, siuno-uno. Wa nahnu, naikkengnge malaika'e, naseng malaika'e, wa nahnu, ikkengnge, nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Mattasebbeki, mappojiki, simata mappojiki riko, enrengnge pacciko pole ri sininna anu tessitinajae. Wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Naikkengnge mattasebbeki, mappoji-pojiki enrengnge paccingiki pole ri sininna tessitinajae. Wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Qala inni. Qala inni, majeppu iya. Qala inni, makkedani Puang Allah Ta'ala. Ya, qala, makkedani Puang Allah Ta'ala, inni, majeppu iya. A'lamu ma la ta'lamun, masero missengngi iya de pada muissengngi. A'lamu ma la ta'lamun, masero missengngi iya de'e pada muissengngi mennang. Inilah salah satu ayat yang selalu biasa menjadi pembahasan ri tujunna ammula-mulangenna ancajingenna tauwe. Ya. Ero ancajingenna tauwe ketika pertama kali, ternyata menimbulkan protes. Iprotes i, niga mapprotes? Malaika'e. Ya. Niga naprotes? Puang Allah Ta'ala. Puang Allah Ta'ala iprotes, maddemo malaika'e. Maddemo malaika'e. Magi na kami loko pancaji tau? Magi kami loko pancaji tau? Nero naseng tau ero maro, matu siapa tau? Iyana. Iya nakketoro malaika'e. Siapa tau matu narekko pancajiki tau, ternyata makkasolang-solangmi. Sipuno-unomi. Iro akketorna malaikat. Inilah kekhawatiran. Kekhawatiran malaikat. Magi nakkoro malaikat ro, banyak informasi juga bahwa riolo denapa ni pancaji tauwe, ternyata dulu engka yolona tauwe. Engka yolota. Melo pada tauwe. Melo pada tauwe. Ternyata wettu dipancaji ero, de pajana makkasolang-solang. De pajana makkasolang-solang. Ya, iyanaro nakketori malaika'e. Siapa tau matu pancaji siki tau, makkasolang-solang si. Siuno-uno si. Akhirna nakketori malaika'e ro. Tapi aga napau Puang Allah Ta'ala koe? Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Inni a'lamu ma la ta'lamun." Iya lebbi maccaka. Iya lebbi wissengngi. Naiya pada muissengngi. Ya. Jadi inilah salah satu, apa namanya, Kesimpulanna Puang Allah Ta'ala melo pancaji tau, kemudian Allah yang lebih tahu, ya, lebih nissengi Puang Allah Ta'ala, ya, apa yang disampaikan oleh malaikat. Protes malaikat tadi itu perlu juga menjadi renungan bagi kita. Ya, renungan bagi kita bahwa siapa tahu apa yang dikhawatirkan malaikat, itulah yang terjadi. Ya, siapa tahu makkasola-solangi, sipaccoro daraki. Itulah sebabnya Puang Allah Ta'ala de siseng nengka napoji to makkasola-solangi. Innallaha la yuhibbul mufsidin. Majeppu Puang Allah Ta'ala de nengka napoji to makkasola-solangi. Jadi nigi-nigi ko tolino ye makkasola-solang, de siseng nipoji ku Puang Allah Ta'ala itu. Nigapi orang yang membunuh. Makkeda Nabitta, "Al-qatil wal maqtul finnar." Orang yang membunuh, orang yang dibunuh sama-sama neraka. Ranaka mana itu? To mabbuno, to yuno, ranaka mana itu? Ya. Wettunna napau Nabitta ye, makkutana sahabat, "Magi nengka ero to yunoe ranaka to? Naka yolomi mate." Ya, yolomi mate. Seandainya tu alena to mabbuno. Ya, melo maneng mabbuno, saling membunuh. Ya, yolomi mate jadi yuno, to mabbuno, semuanya masuk neraka. Begitu orang yang khawatiran malaikat ini, siapa tahu terjadi seperti itu, makanya Puang Allah Ta'ala nacacca ladde tau narekko mabbunoi. Gangkanna makkeda Puang Allah Ta'ala kekurangi, narekko engka tau membunuh seseorang, nawuno seddi tau, na de nasitinaja. De nasitinaja. Makkeda Nabitta, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Faka'annama qatalan nasa jami'a." Pada narekko nauno manengngi tau silino. Pada dosana narekko nauno manengngi tau siddi lino. Narekko engka tau nauno siddi tau, tapi degaga salanna, degaga tessitinaja, ya. Nasaba engka tau to ku lino ye, hara darana. Nah, betul bahasa namanya ini, ya, yang tidak punya kasus, kan, hara darata. Betul de siseng nawedding. Tapi engka to halala darana. Ya, engka to halala darana. Yaseng halala darana, de namagaga yuno. Ya, siapa orang itu? Ya, dalam peperangan, orang yang melawan orang Islam, mancaji kapere tapi melawan. Ya, meloi, melo solangi sellengnge, melo makkasolang-solang. Gangkanna orang yang seperti itu halala darana. Magi nasaba, ya, bisa diperangi. Ya, kafir harbi asenna. Kafir harbi. Ada juga kafir zimmi. Yasengnge kafir zimmi, kapere, tapi, ya, de nagagaki. Bertetangga, sibolaki, sikampungi. Ya, tania selleng, tapi de nagagaki. Itu namanya kafir zimmi. Ya. Tapi kato yaseng kafir harbi, atau limelo mewaki ro. Tuli melo mewaki, melo mammusu. Narekko engka tau makkaro, namanya kafir harbi, halala darana. De namagaga yuno. Ya. Jamaah yang dimuliakan Allah, jadi kesimpulan di dalam ayat ini bahwa, ya, naelorengngi Puang Allah Ta'ala, ya, supaya direnungi ini, direnungi supaya, ya, okko lino ye aja gaga makkasolang-solang. Seperti yang disampaikan oleh malaikat, protes malaikat kepada Allah, siapa tahu pancajiki tau, to makkasolang-solami, saling membunuh, itu yang kita hindari ini, aja na to makkasolang-solang, aja ini kecak-kecaki pada rupa tau. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wabillahi taufiq was sa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.